tere tulemast tantralaagrisse. Ja, palun. Kus teil siin vets on? Andres, mis sa arvad, kui me paluksime sind Iida risti isaks? Mida? Miks minul kõik nii sitasti peab olema? Mart, tead, mis mõte mul tuli või? Mis sa teed? Jutaga räägin. Okei. Oota, mida me teeme? Läme tantrakoolitusele, noh. Tantra, mis asi? Tantrakoolitus, tantra ju. No see on see täpselt, mis Andresel vaja. Läheb sinna, sebib mingisuguse näki ja läheb sellega ristetele. Uskumat, kõik on olnud siia seksimist õppima. Ägedad püksid. Kas neid muidu sinu mõõdus ka tehakse? Kuule, Tomma, nüüd sa pead kahe käega oma seepi hoidma. Ai, kuradi naljakas, ai naljakas on. Ma tahan, et mõni naine mind ka veel sellise pilguga vaataks. No. Igal pool. Üks kiima võtt ees. Aga me võiks siis ju konkurentid kõrvaldada. Ma arvasin, et sa oled abielus. Ma vahel peab oskama oma abielu distantsilt vaadata. Kus me sellise asja nüüd kahe silma vahele jätsime? Mul on tunne nagu just sind. Ma oleksingi otsinud. Sa oled maksuametist või? Ristiisaks saades võtate endale suure vastutuse. Jah. Ma luban, et ma räägin talle Jeesusest ja Kristusest ja pühast vaimust ja jah.